Mesdames et messieurs, bonsoir. Nous sommes ravis de vous compter parmi nous pour le spectacle d'acting spécial classique en toute simplicité. Vous aurez l'occasion de voir un panel de scénettes des plus grandes œuvres classiques. L'amour et la haine, deux sentiments opposés mais à la fois si proches. Lorsque deux êtres unissent leur vie pour le meilleur et pour le pire, que se passe-t-il vraiment? Voyons ce soir 3 situations différentes. Et mettons à l'épreuve le premier vœu d'une union. Faire la promesse solennelle de s'aimer dans la santé comme dans la maladie, dans la joie comme dans la peine, jusqu'à ce que la mort nous sépare. Il se rit des plaies, celui qui n'a jamais reçu de blessure. Mais doucement. Quelle lumière jaillit par cette fenêtre. Voilà l'Orient. Juliette son soleil. Ah, voilà madame. Ah, voilà mon amour. Que dit-elle? Rien. Son regard parle. Et je peux lui répondre. Voyez comme elle appuie sa joue sur sa main. Que ne suis-je le gant de cette main? Je toucherai sa joue. Hélas! Elle parle, hein? Elle parle encore, ange resplendissant. Ah, Roméo, Roméo! Mais pourquoi dis Roméo? Renie ton père et abdique ton nom. Ou si tu ne le veux pas, jure de m'aimer et je ne serai plus une Capulet. Dois-je l'écouter encore là ou lui répondre? Ton nom seul est mon ennemi. Tu n'es pas un Montaigu, tu es toi-même. Qu'est-ce qu'un Montaigu? Ce n'est ni une main, ni un pied, ni un bras, ni un visage, ni rien qui fasse partie d'un homme. Oh Roméo, renonce à ton nom et à la place de ce nom, prends-moi tout entière. Je te prends, hein? Homo, Homo. Appelle-moi seulement ton amour et je ressens un nouveau baptême. Voilà, désormais, je suis plus Roméo. Et quel homme es-tu? Toi qui viens te heurter à mon secret? Je ne sais par quel nom t'indiquer qui je suis, hein. Car il est pourtant un ennemi. Mais n'es-tu pas Roméo? Et un Montaigu? Ni l'un ni l'autre, belle vierge, si tu détestes l'un et l'autre. Mais comment es-tu venu jusqu'ici, dis-moi? Les murs du jardin sont hauts et difficiles à gravir. Ce lieu est à mort si quelqu'un de mes parents te trouve ici. J'ai escaladé ces murs sur les ailes légères de l'amour. Hein. C'est pourquoi tes parents sont pas un obstacle pour moi. Hein. Mais s'ils te voient, ils te tueront. Hélas, hélas. Ce n'est pas pour le monde entier qu'ils te visent ici. J'ai le manteau de la nuit pour me soustraire à leur vue. Hein. C'est pourquoi tes parents, pour moi, c'est pas un problème. Mais quel guide as-tu pour venir jusqu'ici, dis-moi? L'amour. Tu sais, le masque de la nuit est sur mon visage. Sinon, tu verrais une virginale couleur colorer mes joues. Quand je songe aux paroles que tu m'as entendu dire cette nuit. Mais adieu les cérémonies. M'aimes-tu? En vérité, Roméo, si tu m'aimes, proclame-le loyalement. Beau Montaigu, j'aurais été bien plus réservée, je l'avoue, si tu n'avais pas surpris, à mon insu, l'aveu passionné de mon amour. Madame, je jure par cette lune sacrée qui argente ces cimes chargées de Ah, feu. ne jure pas par la lune! Par quoi dois-je jurer alors? Ne jure pas du tout. Si l'amour profond de mon cœur... Ne jure pas. Bonne nuit. Bonne nuit. Et puisse le calme délicieux qui est en mon sein arriver jusqu'à ton cœur. Vas-tu donc me laisser si peu satisfait? Et quelle satisfaction peux-tu obtenir cette nuit? Le solennel échange de ton amour contre le mien. Et mon amour, je te l'ai déjà donné avant que tu l'aies demandé. Et pourtant, j'aimerais qu'il fût encore à donner. Et donc, pourquoi voudrais-tu me le retirer? Eh bien, rien que pour être généreuse et te le donner. Encore, plus je te donne, plus il me reste. J'entends du bruit dans la maison. J'y vais, ma nourrice! Attends un moment, je vais revenir. Céleste, Céleste nuit. Et 3 mois encore, Roméo.
l'expression de ton amour est honorable, fais-le-moi savoir par la personne que je ferai venir jusqu'à toi. Madame! J'y vais! Par l'amour profond de mon J'y cœur. vais! 1000 fois bonne nuit. Et la nuit ne peut qu'empirer 1000 fois sans ta lumière. Roméo. Eh, c'est mamie qui me rappelle mon nom. Roméo, Mamie, à quelle heure demain? à 9h. Madame! Ah! J'ai oublié pourquoi je t'ai rappelé. Laisse-moi rester ici jusqu'à ce que tu t'en souviennes. Il fait presque jour. J'aimerais que tu fusses partie, mais sans t'éloigner plus loin que l'oiseau familier d'une joueuse. Eh, je voudrais ton oiseau. Annie, je le voudrais aussi. Eh, que le sommeil se fixe sur tes yeux et la paix dans ton cœur. Demain. Oh! Mais demain? Mais je dois me marier avec Paris demain, moi! Mais je veux pas, moi, mais c'est pas possible! Oh mon Dieu! Aide-moi! Hold then. Go home. Give consent to marry Paris. Tomorrow is Wednesday. Tomorrow looks like you can die alone. Take this viral. Take this viral in bed and drink this in liquor. And each body part, if part of movement, shall stiff and stark. And death appear like gold. So shall you be for 42 hours. And then you will wake up from a pleasant sleep. Now when the bridegroom in the morning comes to wake you from your bed, there you are dead. In the meantime, Romeo by messenger will know your name, and he and I will watch you waking, and Romeo will be heads to man too. Wake. It is for the maid. Heaven keeps his part in eternal life, for it was your joy that she should be advanced. And weep ye now, seeing she is advanced above the cloud, and as high as heaven itself. Dry up your tears, for the born nature bids us all lament. And let face affirm, to heaven Juliet went. This same voice should be of Fred John. What did Romeo say? Would you prefer? Did he write me a letter? Please give it to me. I saw Juliet.
I stopped along the way to share some food with Brother Simon that I found visiting the sick. The watchmen stopped us as we left the house where plague was rumored. They sealed the doors and would not let us out, so my speedy trip to Mantua was stayed. Who took my letter then to Romeo? I could not send it. Here it is again. Nor get a messenger to bring it to thee. So fearful was I of an infection. What could I do? I hope this goes no harm. Unhappy fortune, my brotherhood. The letter was trivial, but not of importance. Fred John, go now, get me an eye crown and bring it to myself. Brother, I go now and bring it to thee. Now must I go to the monument alone? Within these 3 hours, Fairfield will awake. He will be angry at me because Romeo had no notice of his accidents. I will write again to Mantua and keep her in my soul till Romeo comes. Poor living corpse in a dead man's cell. Des circonstances extérieures peuvent détruire un couple, en effet, mais pas uniquement. Et nous pourrons le constater durant cette nouvelle situation. Mettons à l'épreuve le deuxième vœu d'une union, faire la promesse solennelle de s'aimer dans la richesse comme dans la pauvreté, jusqu'à ce que la mort nous sépare. Pieds sur 26. Tiens, Figaro, voilà mon petit chapeau. Le-tu trouves bien ainsi? Oh, sans comparaison, ma charmante, que ce joli bouquet virginal, élevé sur la tête d'une belle fille, est doux, le matin des noces, à l'œil amoureux d'un époux. Que mesures-tu donc là, hein, mon fils? Je regarde, ma petite Suzanne, si ce beau lit que Monseigneur nous offre aura bonne grâce ici. Dans cette chambre? Il nous la cède. Moi, j'en veux point. Et pourquoi? Je ne veux point. Mais encore? Elle me déplaît. Mais, dites une raison. Et si je veux pas le dire? Ah, quand elles sont sûres de nous! Prouver que j'ai raison serait accorder que je puisse avoir tort. Es-tu mon serviteur ou non? Mais tu prends de l'humeur contre la chambre la plus commode du château, qui tient le milieu des 2 appartements. La nuit, si madame est incommodée, elle n'aura qu'à sonner de son côté. Zeste, en 2 pas, te voilà chez elle. Monseigneur a-t-il besoin de quelque chose? Il tentera du sien. Crac, en 3 sauts, me voilà rendu. Fort bien. Mais quand il aura tenté le matin pour te donner quelques longues et bonnes commissions, Zeste, en 2 pas, il est à ma porte. Et crac, en 3 sauts. Mais qu'entendez-vous par ces paroles? Il faudrait bien m'écouter tranquillement. Mais qu'est-ce qu'il y a, bon Dieu? Il y a que, mon ami, las de courtiser les beautés des environs, Monsieur le comte Almaviva veut rentrer au château, mais non pas chez sa femme, entendu. C'est sur la tienne qu'il a jeté ses vues, et auquel ce logement ne nuira point. Et c'est ce que le loyal Basile, honnête agent de ses plaisirs, et mon noble maître chanté, il me le répète tous les jours en me donnant leçon. Basile, oh mon mignon, si jamais voler de bois vert, appliqué sur une échine, a dûment redressé la moelle épinière à quelqu'un,
Tu croyais, bon garçon, que cette dot qu'on me donne était pour les beaux yeux de ton mérite? Moi, je croyais en avoir assez fait pour l'espérer. Oh bah, quel genre d'esprit sont bêtes. On le dit. Mais on veut pas le croire. On a tort. Apprends qu'il a destiné à obtenir de moi un certain caractère, seul à seul, secrètement. Un ancien droit de seigneur. Tu sais bien s'il était triste. Mais je le sais tellement que si, en se mariant, Monsieur le comte lui-même n'eût pas aboli ce droit honteux, mais jamais, jamais je ne puisse épouser en ces domaines. S'il a détruit, il s'en répand. Et c'est de ta fiancée qu'il va en racheter en secret aujourd'hui. Ma tête s'amollit de surprise. Bah, Et mon front fertilisé. ne le fronte pas. Mais quel danger! Ah, c'est venu un petit bouton, hein. Les gens superstitieux. Tu ris, friponne. Mais s'il y avait moyen d'attraper ce grand trompeur, de le faire donner dans un bon piège et d'embaucher son or au passage, De l'intrigue et de l'argent. Te voilà dans tes sphères. ce n'est pas la honte qui me retient. La crainte? Ce n'est rien d'entreprendre une chose dangereuse, mais d'échapper au péril en la menant à bien. Car d'entrer chez quelqu'un la nuit, de lui souffler sa femme, et de lui donner 100 coups de fouet au passage, il n'est rien de plus aisé. 1000 sauts coquins l'ont fait. Mais Ah! Voilà, Madame Réveillée. Elle m'a bien recommandé d'être la première de lui parler le matin de mes noces. y a-t-il encore quelque chose là-dessous? Le berger dit que ça la porte bonheur aux épouses délaissées. Adieu mon fifi Figaro. Rêve à notre affaire. Pour m'ouvrir l'esprit, donne un petit baiser. À mon amant aujourd'hui, je t'en souhaite. Et qu'est-ce qu'on dirait demain, mon mari? Oh, eh bien. C'est que tu n'as pas aidé mon amour, Quand ce serait-vous important de m'en parler du matin au soir? quand je pourrais te le prouver du soir jusqu'au matin. Oh. Voilà votre baiser, monsieur. Maintenant, j'en ai plus rien à vous. Ce n'est pas ainsi que vous l'avez reçu. Mais après le beau temps, vient la tempête. Les années passant, les dettes s'accumulant et une assurance vie en perspective, voici un mélange aux consonances dramatiques. That time, I had come to the fatal crossroad. The drug had no discriminating action. It was neither diabolical nor divine. It but shook the door of the prison hours of my disposition, that which stood within one force. At that time, my virtue slumbered. My evil kept awake by ambition was alert and swift to seize the occasion. And the thing that was projected was Edward Hyde. Hence, also I had no two characters, as well as two appearances. One was wholly evil, and the other was still the old Henry Jacob. The movement was thus wholly towards the worse.
Let me but escape from my laboratory doors. Give me but a second or two to mix and swallow the drug that I had always standing ready. And whatever he had done, Edward had would pass away, like the stain of grace upon a mirror. And there, in his stead, quietly at home, trimming the midnight lamp in his study, a man who could afford to laugh at suspicion will be Henry Jekyll. Henry Jekyll stood at time aghast before the act of Edward Hyde. But the situation was apart from ordinary laws and insidiously relaxed the grasp of conscience. It was Hyde, after all, and Hyde alone that was guilty. I met with one accident, which as it brought no consequence, I shall no more than mention. An act of cruelty to a child aroused against me the anger of the passerby, whom I recognized in the person of your kinsman. There were a moment when I feared for my life. But this danger was easily eliminated from the future. Suddenly, the spirit of hell awoke in me and raged. The transport of glee. I mold the unresisting body, tasting delight from every blow. And it was not till the awareness had begun to succeed that I was suddenly at the top feet of my delirium, struck from the heart by a cold thrill of terror. A mist dispersed. I saw my life to be forfeit and fled from the scene of these excesses. At once, growing and trembling, my lust of evil gratified and stimulated.
He must have driven those scissors right for himself. Horrible! Yes, yes, of course. What are you doing? Will you get me some water, please? Yeah, all right. Now that's better. Here, darling. Shut the window, please. No, no. You must not touch anything until the police arrive. He must have broken in. But I wonder what he was after. Those cups, I expect. When will the police get here? Have you called them already? No, you told me not to speak to anyone. Hadn't you better call them now? Yes. In a minute. Oh, I'll get dressed. Wait, why? But they'll want to see me. Darling, they're not going to see you. But they'll have to ask me questions. Well, yes, they can wait until tomorrow. Look, I tell them all they want to know, okay? Tina, Yes? how did you phone me? What? Sorry, I'll tell you about that later. I just thought of something. You said he uses stoking. I think it was a stocking or a scarf. Isn't it here? No. But I expect they'll find it. Now, darling, you go back to bed. You need some rest. I found them right away, alright? Where's Max, Tina? Oh, Max. I told him to go straight home. Did you tell him? No. I wasn't sure what happened, so I just said I was feeling rotten and... Anyway, darling, you go back to bed. Okay? Hello? Operator? Give me the maid of El Police, quickly. Police? Police? There's been a ghastly accident! Yes, madam? A man and a woman have been killed! Your name, madam? No, D-I-double-S-E? no! D-I-C-E! Okay, your address, madam? 61A Charlington Gardens! It's the ground apartment! It's the ground floor apartment! Okay, don't touch anything, will you, madam? No! Of course not! I won't touch anything! God! Goodbye! Tina? Yes, darling? Oh! Are you alright? Are you feeling better already? Perfect! Well, if you want something to be done right, do it yourself. L'argent et l'amour font souvent mauvais ménage. La tentation est partout. Nous pouvons d'ailleurs constater cela
dans notre dernière situation. Quand Don Juan et son péché de luxure se frottent à l'amour, fera-t-il le bon choix? Voici notre dernier vœu. Faire la promesse solennelle de s'aimer, de se chérir et d'être fidèles jusqu'à ce que la mort nous sépare. Quelle comédie? Allô? Que je joue la comédie, moi? Tu me connais. Je suis incapable de prendre sur moi. Tu l'entendrais. Je dis tu l'entendrais. Je n'ai pas la voix d'une personne qui cache quelque chose. Non. J'ai décidé d'avoir du courage et j'en aurai. N'exagère pas. J'ai tout de même eu le temps de m'habituer. Tu avais pris le soin de me dorloter, de m'endormir. Dorloter, de m'endormir. Notre amour. Je n'ai jamais pensé que la vie... Je paye cher une joie sans prix. Sans prix. Je ne regrette rien. Rien. Elle croit que tu es comme les autres hommes. Mais non, mon chéri. Ce n'est pas du tout pareil. Les ruptures sont des ruptures. Tu ne leur feras jamais comprendre. Tu ne leur feras jamais comprendre certaines choses. Le mieux est de faire comme moi, et de s'en moquer complètement. Oh, rien. La vérité me revient. Dans le temps où on se voyait, un regard pouvait changer tout. Mais sois tranquille. On ne se suicide pas deux fois. Je ne saurais pas acheter un revolver. Tu me vois achetant un revolver? Trouverais-je la force de combiner un tel mensonge, mon pauvre adoré? Aucune. J'aurais dû avoir du courage. Il y a des circonstances où le mensonge est utile. Toi, si tu me mentais pour rendre la séparation moins pénible. Alors que tant de femmes s'imaginent passer leur existence avec l'homme qu'elles aiment et qu'elles apprennent la rupture sans préparatif. Je savais. Même. Je te l'ai jamais dit, mais... Allô? Allô? Mon Dieu, faites qu'il me redemande. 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 On avait coupé. J'étais en train de te dire que si tu me mentais par bonté, je n'en aurais que plus de tendresse pour toi, mon amour. Mon cher amour. J'ai le fil autour de mon cou. Ta voix autour de mon cou. Ta voix autour de mon cou. Oh mon chéri, comment peux-tu penser que je pense... Comment peux-tu imaginer que je pense une chose si laide? Merci. Tu es bon, je t'aime. Alors voilà, j'allais dire machinalement, à tout de suite. J'en doute. Oh, c'est mieux. Beaucoup mieux. Ni le mal, tout ça m'est bien
choice. I was expected to, Juan. That is all things were arranged on earth. I was not a social reformer, and I always did what was customary to do for a gentleman. My friend. Beauty. Purity. Oh, your word is simply amazing, Juan. Oh, I wish I could have talked like that to my soldier. On earth, there may be some truth in this, because the people are uneducated and cannot appreciate the love and beauty. But here... Oh yes, I know. Here there is nothing but love and beauty. It's like sitting for the first act at a fashionable play, before the complications begin. Never, in my most superstitious moments of terror on earth, did I dream that hell could be so horrible. I live like a hairdresser, in the continual contemplation of beauty, toying with silken tresses. I breathe an atmosphere of sweetness, like a confectioner's shop boy. Commander, tell me, are there any beautiful women in heaven? None. Absolutely none. All dowdies. Not two penner for jewelry, amount of dozen of them. Well, They might be men of beauty. I'm impatient to get there. Is the word beauty ever mentioned? Are there any artistic people? I give you my word, they won't admire a fine statue, even if walk past them. I'll go. Don Juan, shall I be frank with you? Were you not so before? As far as I went, yes. But I will go further and confess to you that men get tired of everything. Of heaven, no less than of hell. And that an epoch is but a swinging of a pendulum. It is just a comedy of infinite illusion, and you will discover that there is nothing new under the sun. Vanitas. Vanitatum. No. By heaven, this is worse than your cant about love and beauty. Clever dolt you are. Is a man no better than a wolf, because he tires of everything, and that the history of each oscillation is but the history of the last oscillation repeated? Nay, more. That in the unthinkable infinitude of time, does the sun not throw out the earth and catch it again 1,000 times, like a circus rider throws up a ball? And that the moment of all our histories is but that moment between the toss and the catch? Has the colossal mechanism no purpose? None, my friend. You think nature must have purpose because you have one. You expect it to have fingers and toes because you have them. Well, I should not have them if they serve no purpose. Were I not possessed with a purpose beyond my own, I'd better be a ploughman than a philosopher. For the ploughman, he lives longer, he eats better, and he rejoices in his wife's bosom with less misgiving. This is because the philosopher is in the grip of the life force. Oh, what's the use of knowing? Why, to be able to choose the line of greatest advantage, rather than yielding to the direction of least resistance. Does a ship sail to its destination? No better than a log drifts no whither? And there you have our difference. To be in hell is to drift, but to be in heaven is to steer. On the rocks, most likely. Well, which goes oftenest to the rocks? The drifting ship, or the ship with the pilot on board? Well, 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 Senor Don Juan. Go your way. I prefer to be my own master and not the tool of some blundering universal life force. Huh. Whatever they may say of me on churches on earth, I know that it is universally admitted the Prince of Darkness is a gentleman. And that is enough for me. As to your life force, which you think irresistible, it is the most resistible thing in this world for a person of any character. Well, at least I shall not be bored. The life force has that advantage, at all events. So fare you well, Senor Satan.
Fare you well, Don Juan. I shall often think of our interesting chats, Vincent General. I wish you every happiness. Heaven, as I said before, suits some. But if you should change your mind, do not forget that the gates are always open to the repentant prodigal. If at any moment you feel a warmth of heart, sincere and forced affection, innocent enjoyment, warm breathing, palpitating reality. Ugh. Why not say flesh and blood at once, that we've left the two greasy commonplaces behind us? You dare to throw my friendly farewell back in my teeth, Don Juan? By no means, but though there's much to be learned from a cynical devil, Ha! I really can't stand sentimental. Senor Commander, you know the way between heaven and hell. Be good enough to direct me. Oh, the frontier is only between two ways of looking at things. Any road will take you across it if you really want to get there. Good.